Hello, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na, ia Sangma Vlog video-na. Unigimin da·alba na·simang angni video-ko nikna gita man·gen. Video-de uan ong·gen, ia da·alo ia angni dongenggipa dokano ong·gen. Ian dokanni kamrangko na·simang nikna gita man·gen. Ia na·simangde angni video-ko niko ong·ode, da·anba dokano, da·anba dokano. Bini background-de dokan sagon ine ingen. Ue angade ian dokano pangnan kam ka·ani gimin dokan angni background-de ong·aijok. Ua janggilchi mai donga, rokomari chonchona bosturang donga ia. Ian background ong·aijok angni background-de nemo, ripengrang. Maina dingtang dingtang background nabana gita tarina gita man·ja, indiba ian dokano pangnan asongani gimin dokano video-koba tarie ronga ia mo. Unigimin background-ba ian dokanni bostu aro nokba ong·aijok. Na·a gital mande ong·e angni video-na re·bagenchim ong·ode, dakchake donangna hai. Dakchake donangpabo, ba namnikjagenchim ong·ode nang·ni skasa. Indiba anga na·simangko mol·molatenga. Maina angni channel-de chonbegipa channel ong·a. Da·o mangmangsa kuligipa. Indiba na·simang ka·sachakode, dakchakna sikgenchim ong·ode, dakchake donangpabo mo. Unigimin hai joljol, da·ode video-ko niangna. Iano da·o chanagonba. Iano da·o chanagonba. Da·alni video-kode ianon bon·ataniko dakaigenok, unigimin na·simang angni video-ko sakantian chakchikgija bon·e nianina, na·simang sakantikon mitela.